Né tawang né. Napi? Né madan pajenan puri saya. Puri saya. Puri saya. Pamekan Kediri. Pingitang, pingitang arah tuh. Yén gua kanti malalung pajenan lakiné pasti nagih raban. Nah. Mantan lékok, nggih, pajenan Gusti ya. Nah, gua beli jamu. Coba Gusti bagi tebak ya. Wah, yén né masa asot, ci nebak. Yén né kedua. Nak gua minum Hemabitol. Metal. Enak, enak, sini, makan. Ayo kita makan. Gua ke titik, ke titik, titik, titik. Nih. Jak lawan, jak manyang, badai mati. Ini tadi teh banyak ini. Tentang memuni. Aduh. Lawan. Iya. Lawan, lawan. Aduh, ada orang. Patih apa nih? Patih di dua di kete. Nah, itu ada cerita patih kalah. Dia mau melekas itu. Eh, baik. Masih kalah baru nak jelek hati. Bangun, bangun, bangun. Nah, ini pengertian. Ini kan bagus nih, patih kan kencang aja. Makanya jadi bisa ya, jadi jangan. Ewok. Eh, mati. Enak, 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 enak. Ayo, ayo. Eh, tonton, tonton, toleh jadi kebiasaan. Yang mula saja, Prawira, itu anak, itu anak. Nah, tadi apa itu? Toleh. Aduh, ini sakit lah. Gusti. Ini bupati sing modal nih. Modalnya nak kancing apa masih gelas? Eh, malu, kalau nikah masih ya. Masih kan? Asalnya kalau babi asalnya. Babi, babi. Babi, babi. Enak ya, Bang, lain. Wah, mau bakti ya, Bang. Mau bakti kan apa nih? Wénten anaké nangkayana bakti. Gusti, buta matang gelah kawan. Dadi Ratu Gusti. Aduh. Déwa Ratu sampun apiang antuk titiang manah, Ratu. Mriki, mriki, Ratu, mriki, mriki. Gelah buta, Paman. Nggih. Mriki, aduh, sampun mriki, Ratu. Nak jegég ditu, Paman. Wah, buta tepuk kena jegég. Nah, nak buta citané Madri jani. Dadi satria baja hitam jani. Betul, Déwa Ratu. Gusti. Ini carane. Ini carane. Tandé kan, tandé kan buta. Oh. Ayo gitu. Karena mati kita, Mas. Bukan dong, bukan dong. Tumben pesu cepok kan, Ci? Oh. Biasanya sing genti pesu. Sing genti. Tuh, ini jumah. Bungut, Ci. Jani né bumi né. Ané idup né, bumi cakep lu kan. Rubuk bumi né. Rubuk bumi, ya. Ané lén apa mati? Kok mati? Né bin jamu né. Idup. Lho, dia nak, oh, sekarang gua, truna, tua, oh. Ané né ngemu madu, ané tua ngemu mako. Ya, wayah semangatnya luar biasa. Luar biasa semangatnya. Ini sebetulnya tiang yang banyak tepuk tangan, Bun. Bumi ya berubah. Bah! Ya, berubah. Bumi. Baliané kau kan? Man sejaba balian kalau urusan bumi ini gubuk-gubuk. Iraga kéné dari para kan apa kan apa kan sama ngomong apa kéné? Nah, boleh mulai dari balian. Jero balian. Udah, jero balian. Ijo jero balian. Apa sing ngangkang? Sing nyambung ya. Sama kan masih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Titiang pekak balian atas nama pribadi dan jajarannya dan penyalonan, penyalon arang. Ampun, nak kita itu. Dengan titiang seneng mengaturkan selamat Hari Raya Buda Kliwon, Pak. Dari jam 7 pagi sampai hari malam ini. Sebelum lemah, masih hari Buda Kliwon, Pak. Maka dari itu, Asung Kerta Wara Nugraha, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, supaya kita semua campur tangan, diberikan kebaikan, memuja Ida Sang Hyang Widhi, dan hari Buda Kliwon yang akan datang, supaya lebih semangat nonton kemari ke Bayar. Terima kasih, Om Santi, Santi, Santi. Hello, son. Where you gonna? You like a Apa itu orang semua? Om Swastiastu. Waalaikumsalam. Tapi waalaikumsalam. Ini gedé. Sing dadi gedé. Sing pelih bener. Kéwala tongos pelih. Men cai sing bani gedé. Adi macai. Sing magigi. Yén sing magigi. Sing magigi bayi, kawan. Bayi. Bener, endi océl-océl. Oh. Ngaklét. Ngaklét yang penting. Mas, moga-moga minyak. Jeroné balian. Lah, ini sini balian. Yén lah ada balian, itu sudah dari balian. Sing kéné, udah. Kadung keceplosan. Keceplosan. Ada anak apa adanya. Nah, kita masak. Udah cukup bisa aku udah rumah. Kakak, itu udah ngasih tembakan, orang ngeling. Oh, oh. Aku bangkat. Begitu? Itu kadung mau ceplos munyi. Nang ngalih kunyit. Senayang muncuk lidi, terus muncuk. Hah? Muncuk lidi? Itu tambah tuh. Anjir. Muncuk. Oh, ini loh. Urat, betul. Apa nih? Kunyitnya urat. Ada pasang. Ada ngurap apa? Mau tambah deh. Apa? Aduh. Ini enggak? Ini balian tuh sandal. Tangannya kena jauh, Mas. Woi, penjahat kok. Udah apa? Udah gede nih. Eh, nyahe nih, nyahe. Jadi sih. Enggak sih, gitu. Ah. Katrek. Kalau sih ini lo bodoh. Mana nyelek godong? Apa katanya? Lemahnya. Lemahnya nyelek godong. Ada ngantak. Mana? Mana jawab? Bapak balian, aku terkenal di Kutub. Kutub, tuh. Ada kenal itu. Kutub, bisa. Yang Bali-Bali, jangan bisa bahasa gitu. Bang, malah lah. Matakon kan besik. Hah? Kudang wai ngapalang munyi ini pesu mara tuh. Saking ngapal, cek mari cek petisi. Iya. Ini gesekan balian. Balian ini. Apa, Cak? Jaga puyung. Puyung. Apa ngenjakin? Nyak kencang itu. Ini nah, potong malu katon. Percaya malu tali. Dia bilang tepuk sama dia. Kak, kegendengan. Setan. Oh, apa pantesan orang magending? Oh, jadi. Oh, mana gending? Magending. Bo, tidak. Dani. Dani kalau gending. Maret kan ada. Ada nak untuk gending. Dani kan magending. Oh, Dani. Tapi mari sama saya ngoleh apa kan, cerita-cerita. Itu berangkat gendingnya Dani. Di mana semua ini magending di dia kan? Apa gending? Apa gending kan? Nah, udah kan liu-liu. Bang, gending, Bang. Ini bela. Oh, Ben. Ngaben. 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 Yan ning saja adi tresna. Pingin dewek keline. Pengen. Kamu apa pakai lo? Iya, Bu. Iya, Bu. Saja adi tresna. Kakening dewek beline. Asik, asik. Kang malu baju mungkin. Kulit adine. Kewala apang adi ngerti. Nang, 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 nang.